pagi guys. Ini ada 3 unit mesinnya, 3 unit. Terus kita lagi lihat ini beda-beda kondisi, beda penyakit. Kalau bodi sih masih bagus ya, hanya sedikit memudar, sedikit corok gitu lah. Nanti kita bisa bersihkan. Terus selama bodi ini masih bagus, itu masih bisa kita pakai. Kita tukar spare partnya yang perlu kita tukar, kita kembalikan seperti baru lagi. Jadi jangan buru-buru dibuang kalau mesinnya kayak gini gitu loh. Jadi nanti bisa kita kembalikan seperti baru, guncangannya lebih kuat gitu loh.